Şimdi dışarı çıktım. Dolarama'ya gidiyorum. Galoş bulmaya çalışacağım. Çünkü burada insanlar eve genelde ayakkabıyla giriyor ve yarın inspektörler gelecekmiş. Tam olarak ne bilmiyorum ama Ontario'da zorunlu bir şeymiş bu. Ve her yıl yani sizin evinizi denetlemeye geliyorlar ama tam olarak neyi kontrol ettiklerini bilmiyorum açıkçası. Onu yarın öğreneceğiz artık. Yani muhtemelen işte yangın alarmı çalışıyor mu, prizler çalışıyor mu vesaire falan. O tarz bir şey olacak diye tahmin ediyorum. Sizin evde olup olmamanız önemli değilmiş, yani her türlü giriyorlarmış. Ve evcil hayvan varsa güvenli bir alana bırakın demişler. Dolarama'dan çıktım şimdi. Tahmin ettiğim gibi galoş bulamadım. O yüzden Ömer okul çıkışında farklı marketlere bakacak. Ben de şimdi Rideau Canal'a yürüyüşe gidiyorum. İşte dışarıda bir yarım saat falan kalmak yetiyor. Şu an bayağı üşüdüm. O yüzden eve dönüyorum. Ömer her zaman gibi okulda bu arada. Geçen hafta sınav haftasıydı. Bayağı yoğundu. O yüzden hatta video bile çekemedik. 2 haftanın sonunda bugün yeni video yükledim. Bugün salı bu arada. Onun dışında şimdi yemek yapacağım. Kabak mücver yapacağım. Günlük olarak neler yapıyoruz? Biraz onlardan bahsedeyim. İşte havalar artık soğuduğu için özellikle yani Ekim yine iyiydi. Ekim'in ortasına kadar falan. Ama Kasım ayı gerçekten kış olarak bayağı kendini gösterdi yani. Sonbahar gibi değil, böyle bayağı kış gibiydi. Ha bu arada biz yine bayağı mutluyuz yani. Ömer'le bayağı hep şey konuşuyoruz, hani en azından Eylül'ün ve Ekim'in ortasına kadar olan dönem bile çok böyle okey. Yani gerçekten sonbahar yaşıyorsunuz. Hani bazı günler soğuk evet ama bazı günler gerçekten dışarı çıkıp gezebileceğiniz, işte havanın tadını çıkarabileceğiniz günler oluyor. Hatta Ekim'de bir gün 29 dereceye falan çıktı. Yani bayağı şok olmuştum yani. Tabii bir gün sürdü ama yine de sonuçta iyi yani. Yani kışın da gelmesiyle, işte havaların çok soğumasıyla birlikte artık çok fazla bir şey yapmıyoruz. Benim zaten Ocak'ta okulum başlayacak. Ben kendimce tatilimin son günlerinin tadını çıkarmaya çalışıyorum. Genelde evdeyim. Ömer'i bekliyorum. Niye erken geldin? Seni özlediğim için. Bir saat erken geldin en az. Daha erken gelmiştim Evet ya. 2 saat de olabilir bu arada. Normalde 6.30'da falan burada olman gerekiyordu herhalde. 3.30'da falan çıkmıştım ben zaten. Otobüsteydim 3.30'da. Nasıldı günün? Yorucuydu. Beynim patlıyor. Çok zor dersler. Sınav haftan nasıldı? O daha da kötüydü. Neden? Nedenini bilmiyor musun ya? Her gün kaça kadar ders çalıştım yani. Evet. Gece Her yarısına gün kadar her gün çalışmışsındır herhalde. Evet. Haftaya bir daha sınav var işte. Bitmiyordu. Her hafta en az bir sınav var ya. Geç bu hafta yok herhalde de. Ömer'in Haftaya çilesi var. bitmiyordu. Ondan sonraki hafta var. Ondan sonraki hafta var. Var işte. İyi, ne yapacaksın şimdi? Şimdi stajlara başvuracağız bakalım. Ömer'in kısa kollu giydiğine bakmayın bu arada. Evin içi bayağı Sıcak. soğuk. Bayağı soğuk. Ben o yüzden ekstra ısıtıcı açtım yani. Şu an kalorifer çalışmasına rağmen.
Genelde bizim ev hiç ısınmıyor bence. Şu an aşırı kötü değil ama ısıtıcı sayesinde yani ya öyle diyeyim. işte bunun ısı dahil ya şimdi bizim kiraya. Merkez ısıtma adam da ucunda açıyor yani. Diyor ki 20 derecenin üstünde olması yetiyor diyor. 20 ve üstü. 20 yani. Evet. Bak mesela kaçtır? Tam 20. Yani hep 20 de bırakıyorlar işte yani. Ben yılbaşı ağacımızı göstereyim. Benim tahminim 40 santim falandır herhalde. Şöyle süsler aldık. Dolaramadan. Ama Thor bunları oynuyor. Thor'un sanki hiç oyuncağı yokmuş gibi. Bu arada şöyle bir şey aldık. Ama zaten belli olduğu gibi eğilmiş yani. Çok düzgün taşıyamıyor. Ama yine de bence çok tatlı. Birkaç daha süs alınabilir işte ya. Evet, olabilir. Ama ucuz yani. Çok ucuz ya. Aşırı Bu kaç dolardı mesela? 4 dolardı bu arada bu ağaç. 4 dolar, süsler 1,5 dolardır. En üstteki de 1,5 dolar olsa bak 10 dolar bile değil yani. Evet. Şimdi bitki çayımı aldım. Dışarı çıktım sonunda. Eldivenlerimi de taktım bugün çok üşümeyeyim diye. Ama düne göre hava bir tık daha iyi. Yani şu an 0 derece 1 derece gibi diyeyim hissedilen. Ben şimdi bizim evimize en yakın parka geldim. Burasının ismi Minto Park mı? Miso Park mı? Öyle bir şey olması lazım. Gerçekten bizim evimize de 1-2 dakikalık yürüme mesafesinde. Evde de bir bitki çayı yapmıştım. Şöyle yaban mersinli. Bu arada bu termosu da Ömer'in iş yeri hediye etmişti ona. Yine bir özel günde miydi? Böyle soslarla falan. Yani böyle mesela çok satış yaparsanız, işte bir amaç varsa mesela o amaç için yarışıyor bütün şubeler falan. Sonra eğer o hedefe ulaşabilirseniz işte çalışanlara falan böyle hediyeler veriyorlar. İşte ne bileyim abur cubur kutusu, yok bilmem ne kutusu falan filan. Güzel, böyle bayağı tatlı küçük küçük işte motivasyon artırıcı şeyler. Şimdi de bugün bu arada saat 3 olmak üzere artık neredeyse. 2:44 oldu. Ben 9'dan beri denetçileri bekliyorum evde. Sanıyorum ki gelmeyecekler çünkü zemin katta falan da böyle afişler vardı. İşte bugün geleceklerine dair. Onları falan kaldırmışlar. Neden bilmiyorum yani. Ama gelirlerse de ben işte normal bir yazı yazdım. Böyle dış kapıya astım. Girerler yani, zaten benim orada olmama gerek yokmuş. Onun dışında Kanada'da sevdiğim şeylerden biri de böyle çok şehrin merkezinde olmamıza rağmen bile hani bir sürü park var yani. Mesela sadece bizim evimize yakın 10 dakikalık yürüme mesafesinde belki 3-4 tane park vardır ki çok güzel hissettiriyor. Gerçekten çok doğanın içinde hissettiriyor. Artık tabii hani ağaçlar yapraklarını falan döktüğü için şu an çok güzel görünmüyor olabilir park ama gerçekten yazın ve sonbaharda özellikle çok çok güzeldi bu park. Onu bayağı seviyorum Kanada'ya dair. Bir de şeyi çok seviyorum yine Kanada'ya dair. Şimdi bu parka ben Ömer iş yerinde çalışırken ya da okuldayken falan bütün yaz geliyordum yani 2-3 günde bir falan geliyordum. İşte ne bileyim burada sudoku çözüyordum, kitap okuyordum. Ya da böyle yürüyüş yaptığımda sadece oturup dinleniyordum falan böyle. Çünkü zaten çok yakın eve. Kanada'da chit chat muhabbeti dediğimiz bir şey çok yaygın. Chit chat muhabbeti nedir derseniz de tanımadığınız biriyle bile böyle yolda gördünüz mesela işte 5-10 dakikalık yaptığınız ayaküstü sohbetler gibi diyeyim, çok yaygın bir şey burada. Ben ilk geldiğimde böyle çok garipsemiştim. Yani mesela düşünsenize Türkiye'desiniz ve normal biri geliyor sizinle sürekli bir konuşmaya çalışıyor falan filan. Tabii Türkiye'de maalesef ki haberleri falan da hani takip eden biriyseniz doğal olarak bir güvenlik endişesi duyarsınız. Yani dersiniz ki bu adam sapık mı ya da bu kadın sapık mı, ne istiyor falan dersiniz yani. Ama burada mesela gerçekten insanların sizinle sadece sohbet etmek istediğini anlıyorsunuz. Normal bir şekilde geliyor mesela.
rastgele bir şey söylüyor. Mesela siz o sırada sincaplara bakıyorsunuz. Geliyor sincaplarla alakalı bir şey söylüyor. Ya da ne bileyim işte biz Ömer'le fotoğraf çekilmeye çalışıyorduk. Geliyor diyor ki sizi çekeyim mi şöyle böyle bilmem ne. Ondan sonra yine mesela başka bir şeye bakıyorsunuz. Onunla alakalı bir laf atıyor. Sonra konuşmaya başlıyorsunuz falan. Ve gerçekten böyle çok ilgililer sizi dinlemeye. İngilizceniz yeterli olmasa bile böyle çok aşırıca hoşgörüyle yaklaşıyorlar benim gördüğüm. Ve anlamaya çalışıyorlar, dinlemeye çalışıyorlar. Mesela bu parkta bile ben kaç kişiyle tanışmışımdır yani. Bir tane göçmen kadın vardı hatta köpeğiyle falan böyle oynamıştım onun. Böyle yolda yürüdüğüm zamanlarda insanlarla olan o chit chat muhabbetini, ki her yerde oluyor bu arada. İşte ne bileyim parka gittiniz parkta, markete gittiniz markette. Sincaplar var arkada bu arada, görünüyor mu bilmiyorum. Her yerde olan şeyler çok hoşuma giden şeyler gerçekten. Böyle şey gibi hissettiriyor. Ne kadar güler yüzlü insanlar varmış. Ya eskiden bence Türkiye'yi düşünüyorum mesela. Eskiden de sanki öyleydi ama son dönemlerde insanlar gerçekten çok agresif. Özellikle son 5-10 yıldır falan sanırım. Bilmiyorum ne zamandır bu kadar agresif bir ülke olduk ama maalesef öyleyiz yani. O yüzden Kanada'ya ilk geldiğimde çok aşırı garipsemiştim bunu. Hani Türkiye'de insanlar genelde şey gibi düşünüyor. İşte Kanada'daki, Amerika'daki ya da Avrupa'nın bazı ülkelerindeki insanlar Türklere göre daha soğukmuş gibi bir ön yargı var benim gördüğüm kadarıyla. Zaten sadece Kanadalılar yok yani, göçmenler de çok fazla. Sıcak kanlı göçmen sayısı da çok fazla. Ama onun dışında Kanadalılar da bence çok aşırı hoşgörülü ve tatlı insanlar diyeyim yani. Tabii ki bu arada böyle dedim diye bütün Kanadalılar çok iyi, Türklerden daha iyi falan anlamda demiyorum ama burada genel olarak işte ayaküstü birilerine muhabbet açmak daha kolay, normal bir şekilde diyaloğa girmek, arkadaş olarak konuşabilmek daha kolay. Çünkü Türkiye'dekini de anlıyorum bu arada. İşte dediğim gibi ben yargılamıyorum. Ben olsam da gelip biri benimle konuşmaya çalışsa ben de acaba sapık mı diye düşünürdüm yani. Çünkü bir sürü haber duyuyoruz yani, artık insanların kimseye güveni kalmadı Türkiye'de, anlayabiliyorum. Ama burada işte o güvenlik kaygısı sanırım biraz daha az. Yine böyle mesela sadece yürüdüğünüzde hani laf atan ya da konuşan olmasa, bu çiçek muhabbet olmasa bile direkt böyle suratınıza gülümsüyorlar yani. Bu tarz küçük şeyler böyle çok saçma ve çok küçükmüş gibi geliyor olabilir ama hani gerçekten gidip yaşamak lazım. Hani buraya gelip bunu görüp yaşamak lazım. O zaman anlıyorsunuz aslında ne kadar özel, ne kadar güzel bir şeymiş. Yani çevrenizde sürekli negatif insanları görmek ile çevrenizde pozitif insanlar görmek arasında gerçekten çok büyük fark varmış. Mesela şimdi ya bunları söylerken dediğim gibi Türkiye'deki insanları suçlamıyorum. Herkesin çok büyük dertleri var. İnsanlar geçim derdi yaşıyor. İnsanlar stresli, bir sürü problem var. İnsanlar sürekli kötü haberlere uyanıyor ve kötü haberlerle uyuyorlar. Gündem sürekli kötü ve gündem o kadar kötü ki yani günde bir tane kötü bir haber de yok yani, bir sürü kötü haber alıyorsunuz günde doğal olarak. O yüzden anlayabiliyorum hani psikolojilerin artık daha negatife gitmesini, insanların içinde sürekli bir korku olmasını, sürekli bir geçim kaygısı olmasını ya da böyle küçücük şeylerin bile çok lüks olmasını. Mesela ne bileyim kıyma almanın olsun ya da kiraz almanın olsun ya da ne bileyim bir gencin bir konsere gitmesinin lüks olması. Aynı şekilde üniversite öğrencileri için de bu arada Türkiye'deki. Yani bu tarz küçük şeyler kesinlikle lüks olmamalı yani. İşte bu gündemin kötülüğü sürekli artık insanların bence psikolojisini ve agresiflik seviyesini çok etkilemiş durumda Türkiye'de. Dediğim gibi doğal olarak. Hani kesinlikle anlayabiliyorum bunu böyle olmasını. Ama işte sizin sürekli bunu görüyor olmanız ve sizin de aynı şekilde mesela sürekli bir kötü habere uyanıyor olmak, ne bileyim Twitter açtığınızda ya da bir haber sitesini takip ettiğinizde, televizyon açtığınızda bile sürekli negatif haberler duyuyor olmak. Aynı şekilde çevrenizde de, yaşadığınız şehirlerde de sürekli kötü olaylara tanık oluyor olmak ya da ne bileyim sürekli bir ekonomik sıkıntıyla yarışıyor olmak, sürekli kendi alacağınız zammı düşünmek ya da üniversiteden mezun olduktan sonra iş bulup bulamayacağınızı düşünmek. Yani sürekli bir şeyle yarışıyor olmak, sürekli bir challenge içinde olmak gerçekten çok üzücü bir şey, stresli bir şey ve bunu anlayabiliyorum. Şimdi buradaki insanlar için de biraz daha ülke olarak sorun tabii ki vardır. Yani tabii ki her ülkenin kendine göre sıkıntısı var. Yani Kanada mükemmel bir ülke mi? Değil tabii ki. Ama mesela genel olarak toplum içerisinde ne bileyim güvenlik kaygısı olsun, sürekli bir ekonomik yarış olsun. Yani genel olarak hayatla alakalı kaygılarınızın daha düşük olduğu bir ülke. Bu şekilde söyleyebilirim aslında. Olduğu için insanlar kendi bireysel hayatlarına daha fazla odaklanabilmiş durumdalar. Yani
bu tarz şeyleri gördükçe gerçekten aslında kendi ülkem için çok daha fazla üzülüyorum yani. Hani keşke bizim ülkemizde böyle sürekli daha iyiye giden, işte teknolojik olarak, ekonomik olarak, her anlamda, yani genel olarak her anlamda daha iyiye giden bir ülke olsa. Bu kadar fazla yurt dışı göçlerinin artmasının bir sebebi var. Gençlerin yurt dışına gitmesinin bir sebebi var. Yani bilmiyorum ama tabii ki bu bir kaçış noktası değil. Çünkü dediğim gibi Kanada'nın da kendi içinde sorunları var baktığınız zaman. Ve Kanada'ya gelmek aslında tüm dertlerinizden kurtulmak mı noktasında? Bence değil. Çünkü buraya geldiğinizde evet, mesela belki her şey çok yolunda gitti diyelim ki, işte ekonomik kaygılarınız belki daha az olabilir. Yaşam geçindirmek konusundaki dertleriniz daha az olabilir. Ya da kendinizi daha güvende hissediyorsunuzdur. Bunlar daha iyiye gidiyor olabilir. Ama bu sefer de mesela göçmenlik sorunlarınız başlıyor. Yani sürekli bir belirsizlik durumu. Onlar da bence insanın psikolojisini birazcık etkileyen durumlar gibi düşünüyorum, en azından ben. Ya bizim için en azından öyle oldu. Keşke biraz daha gelmeden önce bir şeyleri araştırmış olsaydık ama öyle yapmadık. Yani şu an bana sorsanız, deseniz ki geriye dönsen Türkiye'ye, daha Kanada'ya gelmeden önce ne yapardın diye, muhtemelen yaşayabileceğim zorlukları daha araştırır ve o zorluklara karşı daha tecrübeli olurdum. Tecrübeli olmak da demeyeyim de bunların farkında olarak gelirdim ki sonra çok büyük bir şey yaşadığım zaman kendimce, kendi içimde bu kadar büyük bir yıkılma yaşamazdım mesela. Bunu derken de tabii ki işte Kanada'ya geldi, her şey çok güzel gibi falan görünüyor olabilir ama dediğim gibi her göçmenin bence kendi içinde yaşadığı sorunlar oluyor muhakkak. Yani ekonomik olarak çok iyi olsanız bile, vizenizi de hemen almış olsanız bile, bu sefer ne bileyim PR süreçleri başlıyor, kalıcı oturum almaya çalışıyorsunuz. Dil adaptasyonu var, aile özlemi var. Yani bir sürü sıkıntı var. Kültür farkı var bir kere zaten. Hani böyle uzaktan bakıldığı kadar güzel olduğuna inanmıyorum sadece. Yoksa Kanada gerçekten yaşamak için güzel bir ülke. Hiçbir sözüm yok. Yani yine olsa yine Kanada'ya gelirim. Ama daha farklı koşullarda gelmek isterdim. Böyle Elif'le küçük dertleşmeler. Yani biz de şaka maka böyle arada düşünüyorum. Kasım'ın ortasındayız şu anda. Bir ay sonra tam artık Kanada'ya gelişimizin 1. yılı bizim. Zaman ne kadar hızlı geçmiş, yani inanamıyorum gerçekten. Tabii ilk başta beklerken ya da o belirsizliklerle savaşırken bu kadar hızlı geçtiğini anlamıyorsunuz tabii doğal olarak. Ama baktığınız zaman mesela hep şey diye düşünüyorduk biz Ömer'le, işte en zor yıl ilk bir yıl, ikinci yıl bir tık daha kolay olacak. Sonra artık ikinci yıldan sonra hayatımız güzelleşmeye başlayacak diye. Şimdi biz neredeyse en zorlu yılı kendi içimizde bitirmek üzereyiz. Hani çok büyük bir başarı gibi geliyor bana. Ama yine de hala inanamıyorum. Yani Kanada'ya geleli 1 yıl olmuş gibi düşünemiyorum. Hala kendime böyle çok yeni gelmişim, daha burada yeniymişim gibi hissettiğim noktalar oluyor. Ama bir yandan da burada bazen de gerçekten gelip çok uzun zamandır yaşıyormuşum gibi hissettiğim noktalar da oluyor. Mesela geçen hafta Ömer'in iş yeri yine bir motivasyon için sinema bileti vermiş hediye, 2 tane. Bir tane film seçtik, sinemaya gittik. Sinemaya da bir ilk geldiğimizde gitmiştik neredeyse 1 yıl önce. Bir de geçen hafta gittik, öyle söyleyeyim. Mesela orada reklamları falan dinliyorum böyle. Reklamları dinlerken Türkçe dinliyormuşum gibi hissettim o anda mesela. Hani bu şey demek değil bu arada. Ya benim İngilizcem çok iyi, her şeyi %100 anlıyorum falan, bu anlamda söylemiyorum tabii ki. Geliştirmem gereken çok nokta olduğunun da farkındayım ama geçen yılla kendimi kıyasladığım zaman çok daha farklı hissediyorum. Mesela arka planda çalan bir şeyi %100 odak vermesem bile, %100 dikkatimi vermemiş olsam bile anlayabilmek, ya da mesela bir Kanadalıya bir şeyi anlamadığım zaman maksimum bir kere soruyorum artık. Çünkü ilk geldiğimde mesela 3-4 kere sorup yine anlamadığım noktalar oluyordu bazen. En azından o konularda böyle biraz daha iyi hissediyorum diyeyim. Tabii ki gelişecek çok nokta var. Yani bana kalırsa İngilizce çok büyük bir şey. İngilizceniz ne kadar iyi olursa olsun geldiğinizde bir adaptasyon sıkıntısı oluyor bence. Çünkü sonuçta konuştuğunuz insanlar burada ana dili İngilizce olan insanlar ve hiç yargılamıyorlar bu arada. Bence en güzel noktalardan biri o. Daha da tam tersi, mesela ilk geldiğimiz zamanlarda biz Ömer'le hep şey diyorduk işte. Ya bizim İngilizcemiz biraz kötü, yeni geldik, kusura bakmayın falan gibi şeyler söylüyorduk işte. Hep şey diyorlardı. Yo işte çok güzel konuşuyorsunuz, biz hiç anlamadık işte bilmem ne falan. Hani inanılmaz böyle motive etmeye çalışıyorlardı. Mesela bunların ne kadar değerli şeyler olduğunu düşünüyorum gerçekten. Çok hoşuma gidiyor.
Çünkü bizim insanımızda, Türk milletinde eleştirme huyu çok fazla. Hala mesela yani her konuda bir insan sürekli eleştirilir mi ya? Mesela İngilizce video çeken birilerinin altındaki yorumlar okuyorum mesela. İşte hakaretler, sürekli bir İngilizcesini küçümsemeler. Yani bırakın, o insan kendince en iyisini yapmaya çalışıyor. Böyle bir cesareti bulabilmiş kendinde ve konuşmaya çalışıyor. Yani bir insanın şevki neden bu kadar kırılır ki her noktada? Yani bu tarz şeyleri hiç anlamıyorum gerçekten. Ve o yüzden hep şöyle düşünüyorum. Keşke birbirimize karşı biraz daha anlayışlı bir millet olabilsek ve hoşgörü seviyemiz çok daha yukarıda olsa keşke. Patatesli, ıspanaklı ve tavuklu bir fırın yemeği yapmayı planlıyorum bugün. Şurada 4 parça tavuğun üzerine bir kaşık yoğurt, bir kaşık biber salçası, bir de baharat koydum. Şimdi bunu birazcık yoğurup buzdolabını dinlendireceğim. Bunu yıkayacağım. Sonra bir soğanla azıcık kavuracağım. Üzerine de krem peynir gelecek. Krema yerine. Yani krem peynirin kremadan daha sağlıklı olduğunu duydum bir tane diyetisyenden. Diyetisyen takip ediyorum. Bu arada bu da onun tarifi. Daha önce ben yine benzer bir versiyonu yapmıştım. Onun patatessiz versiyonuydu. Ama bayağı lezzetliydi. Ömer yine erken geldi. 2 saat. Gözüküyor mu acaba? Evet, gözüküyorsun. Evet. Bu aralar erken geliyoruz. Sınav haftası sonrası Bence neden biliyor musun? Kış geldiği için insanlar artık, onlar da evine gitmek istediği için biraz erken salıyorlar gibi geldi bana. Dersler öyle denk geliyor şu an. Öyle diyeyim yani. Al mesela haftaya zorlayacaklar yani. Niye? Ya onu söylüyor şimdiden mesela işte. Şimdiden böyle bir ön bilgi gibi bir şey verdi. Hı. Bunu diyor evde diyor dene diyor, çalış diyor. Sonra haftaya diyor ne? Ne diyor? Jestlerin ve mimiklerin her şeyi anlattı. Ispanak yaparken böyle ıspanakların hep tepede kalmasından nefret ediyorum. Bu arada. Bu yazı ne peki? Bunu açıkladın mı? Hayır, söyledim ama göstermemiştim. Bu arada o kadar bekledim. Bir de erken kalktım özellikle. Gelen giden falan da olmadı. Yani. Sonra çıktım eldivenle falan. Ama eldivenle çıkmama rağmen böyle parmaklarım dondu yani. Çok güzel. Yarın kadar yapacakmış. Aa. Alayım büyüğü sana vereyim. Ben içten alacağım. Onun büyük boyunu almayalım artık biz bari ya. Küçük boyunu aldım zaten. Bu bizim Ömer'le bayağı sevdiğimiz bir atıştırmalık. Ama Ömer benden daha çok seviyordur. Böyle sen hurma almazdın bence. Ben almasaydım. Olabilir. Rakçı Serpil. Bıktım staja başvurmaktan. Bu müziğin ruh halini mi yansıtıyor? Evet. Ama sinirli değilim yani. Tebrik ediyorum seni sakinliğinden dolayı. Şu an çok kötü ısırmaya başlıyor. Belli oluyor. Yemin et. Patatesli, ıspanaklı, tavuklu, kaşarlı yemeğimiz. Flaşlı.
Evin ışığı o kadar az ki ben çekmek istedim diye Ömerciğim. Yok, ne yapalım yani? Evet. Bak göster, var mı? Işık var mı? Yok. Yok. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu da bizim prodüksiyon. Nasıl, güzel görünüyor mu tavuğumuz? Çok güzel gözüküyor. Azım sana, hadi kapat da yiyelim şunu hadi. Hadi videoyu kapat da yiyelim hadi. Tamam. Açım hadi. Ne yapıyorsun, göster. Göstermem bana. Niye? Şeker bağımlısı olduğumu göstermek istemiyorum. Ben göstermek istiyorum. Gözükmez ki. Gözükür. Gözükmez. Bir tatlı kaşığı şeker. Ne kaşığı? Çay kaşığı falan değil, tatlı kaşığı. Yok hatta Ha? şey. Bu ne kaşığı? Bilenler Çay söylesin. kaşığı. Bu bir tatlı kaşığı. Şimdi çay kaşığını oranlayacağım. Bu çay kaşığı. Bu ne kaşığı? Tamam. Ben de bir şey oranlayacağım şimdi. Hayır, oranlamayacaksın. Bu da tatlı kaşığı mesela. O zaman bu ne oluyor? Evet, bu bir tatlı kaşığı bu Tamam, arada. bu ne o zaman? Kusura bakma yani. Bu ne o zaman? Ne o zaman o? Ne bu? Tatlı kaşığı dedim, budur yani. Dondurma kaşığı bu. Hadi o zaman. Evet. Göçmenlik nasıl gidiyor? Güzel gitmiyor. Niye? Sıkılıyorum. Kış geldi. Kışın gelmesini sevmiyorum. Ya kış... Bir de insan şey düşünüyor kışın işte ya. Yani... Çok dışarıda durasın gelmiyor. Hava zaten kapalı. Evet. Mesela Bir de- 4'te hava kararıyor yani. Evet. Yani. İşte 5'te hava böyleydi. Evet, zifiri karanlık gibi gerçekten. O yüzden insan hep şey gibi düşünüyor. 7-8 gibi olmuş sanki gibi. Yani o yüzden doğal olarak da hani aslında saat erken olmasına rağmen zaten çıkıp bir şey yapasın gelmiyor saatten sonra. Öyle bir sıkıntısı var. Saat 8:30 oldu. Ömer hala staj başvurusu yapıyor. Ne yapalım? Kaderim bu benim. Kaderim bu benim. Kapatıyorum kız. Benim kaderim. O ne? Meme. Bütün mimleri bilmen hakkında. Seviyorum, ne yapabilirim? Komik şeyleri. Şekerliğimizi gösterir misin kameraya? Christmas şekerliği bir de. Şuralarında. Neyse. Ömer çalışırken birazcık mini ev turu. Şurada oyuncağıyla uyuyan bir torkuş var. Bunun bu şekilde yatıyor olması şu kapta ona birazcık küçük geliyor gibi. Ben hep kedi yatağı. Bana hep şey hatırlatıyor, böyle mayalanmış poğaça. Hani mayalanmaya bırakırsın ya ekmeği, poğaçayı falan. Onun gibi geliyor. Thor'un şöyle bir oyuncağı var. Bunu aldık yine. İnanılmaz tatlı bence. Bu karides herhalde bu arada. Bunun içinde catnip diye bir şey var. Sanıyorum Türkçesi kedi otu olabilir. Böyle kedileri sakinleştiren, çok oyun oynamalarını sağlayan bir şey var ya. Bağımlı gibi oluyorlar. Ondan var işte. Thor da bayağı sevdi bunu. Oynuyor genelde. Onun dışında şurada bir kar küremiz var. Bunu yeni aldık Dollarama'dan. Arkadaşımla buluşmaya gidiyorum şimdi. Bayağı soğuk bu arada hava bugün. Böyle bere falan takmak yetmiyor yani. O yüzden kulaklarım falan hala çok üşüdüğü için kapşonumda tutuyorum genelde. Şu an saat 12:30, 1'e geliyor. Ömer bugün okula bir tık daha geç gittiği için birlikte kahvaltı ettik. Aynı anda da dışarı çıktık. O şimdi yine okula geçecek. Ben de kafeye doğru gidiyorum. Üzücü. Günün yemeğini gösteriyorum. Yeşil mercimek, bulgur, bir de yoğurt. Ama Greek yoğurt değil. Ömer 9:30 gibi falan geleceği için şu an saat 7:30 falan. Bugün ben tek başıma yiyeceğim. Çünkü bayağı acıktım artık. O da gelince yer artık.
Güzel olmuş mu? Bu benim tek yiyebildiğim biber. Buradaki. Nereden aldık biz bunu? Adonis'in yanında Food Basics. Food Basics mi Freshco mu? Adonis mi? Adonis değil. Adonis değil. Food Basics'ten aldık. Evet eminim Food Basics'ten aldık ve ben normalde acı yemiyorum. Türkiye'den Bu gelmiş. çok az acı. Değil mi? Hı hı. Çok az acı olduğu için bunu yiyebiliyorum. Evet. Ömer bundan oturup 10 tane, 15 tane yiyor bazen. Çünkü normalde acı yiyemediğim için. Her şeyi de bu kadar abartmazsın bu arada. Çünkü sen istediğin kadar acı yiyebiliyorsun. Ben yiyebildiğim acıyı bulmuşum ilk defa. Nasıl bir his? Tuvaletteki ismi soruyor, normal ismi soruyor. Normal hissin sen. Yiyebilme hissi mi? Yiyebilme hissi güzel. Bayburt Market'e gidiyorum. Bugün yılbaşı ağaçlarının aydınlatılması şovu varmış. Hem Lansdowne'da hem de Bayburt Market'te. Lansdowne bizim eve birazcık uzak olduğu için ben bugün Bayburt'a gideceğim. Çünkü daha sonrasında zaten Christmas marketleri gezmeye Ömer'le Lansdowne'a muhakkak gideriz. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Ömer bugün çalışıyor. Cuma bugün. Kapanışta bir de 12 gibi falan anca gelir. Şu an saat aslında 6-7 daha yani 6.30 falan ama inanılmaz hava karanlık yani. Yine bizim evin önüne şunlardan bırakmışlar. Özellikle yazın çok fazla eşya bırakan olmuştu. Bugün cumartesi. Şimdi ben çıktım. Birazcık böyle Black Friday falan da varken mağazaları gezeyim diyorum. Aslında bir şeye ihtiyacım yok ama yani sadece sırt çantası alacağım bu arada. Okula başlayacağım için. Onun dışında başka bir şeye ihtiyacım yok ama böyle hani hem çekebilirsem çok kalabalık değilse falan biraz fiyatları da size göstermiş olurum dedim. Yani hem de evde oturmak yerine mağaza gezmeyi her zaman tercih ederim. Şimdi Winners diye bir şey var. Outlet tarzı bir şey olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir sürü marka satıyor. Fiyatları da gerçekten çok ucuz. Şöyle söyleyebilirim. Columbia montlar böyle 150 dolara falan bulabiliyorsunuz yani. Bugün cumartesi bu arada. Ömer çalışıyor. Cumartesi ve pazar çalışıyor son zamanlarda. Son birkaç aydır diyeyim. Ama cumartesi 12 saat çalışıyor ve bayağı onun için çok yorucu oluyor. Benim de tamamen böyle kendi kendime vakit geçirmem gereken bir gün. O yüzden cumartesi günlerinden nefret ediyorum gerçekten. Sırt çantaları 10 dolara düşmüş bu arada.
Ve genel olarak montlarda vesaire falan da indirim vardı. Böyle $130, $150 arası böyle bayağı kışlık montlardan bahsediyorum. $70-80 da var bir tık daha inceleri. Tabii bir de onun dışında yine Christmas ürünleri falan gelmiş. Artık insanlar hediyelerini almaya başlamış. Ben almam gereken sırt çantasını aldım. İyi ki beklemişim bu arada Black Friday'i gerçekten. Yani %50 indirim falan vardı. Belki daha fazla hatta. $10 düşmüş ya, inanamıyorum gerçekten. O zaman bu haftalık vlogu burada kapatalım. Yoksa birkaç saat boyunca beni izlemek zorunda kalacaksınız. Diğer haftalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.